hubieras imaginado el miedo al sonido del celular. Cuando supe que había un sujeto armado en la escuela, me apresuré a marcarle a mi hija y enseguida salí para allá. Llamada tras llamada no contestaba. Insistía e insistía. Llegando a la escuela, escuché por la radio de uno de los policías. Primero hubo 6 muertes. Después hubo una más, porque una de las niñas que estaba escondida no pudo apagar el maldito teléfono. No, por favor, no. Y recuerda, cuando la muerte te llame, no cuelgues, porque yo estaré al otro lado de la línea.